Check one, two. Era na cabe maliwai keda tale tiko ga na turaga commissioner ni tabana ni ovisa. Kerea ni dua mada na noda vakasausau me da kidavaki ira kina. Ni ra veitokoni tu na tama, na iliuliu ni vanua ni cakacaka vei ira na noda ovisa, era vakaitavi tiko ena siga nikua. Two. Check one. Na yakavi nikua, vakavinavinaka sara. One, two, three. Two, one. Check one, two, three, four. Lutu vale na makini. One, two. Stand by four. Stand by four. And on four. On four. On four. On four. Two. Two. On four. Two. Era na kerei na matasere ni tabacakacaka ni ovisa, kerea ni dua mada na sere ga me ra na tekivu doladola kina. Sa da na qai sureta na turaga na italatala ni tabacakacaka ni ovisa me na dua na masu me na dolavi kina na noda lagalaga sere na yakavi nikua. Ni bera ni da na qai rogoca na sere era vakarautaka tiko mai me na mai ra vakaraitaka vei keda na lewe i Viti ena yakavi nikua na ika26 ni Okosita, 2026. A dua saka na masu. Keimami cuva na nomuni serau na Turaga ena vakavinavinaka ena yakavi edaidai. Me vakacavari na bose ena siga nikua. Me tevutaki tale na ikarua ni wasewase ni lagasere kei na soli ena neimami vakacaucautaki kemuni. Keimami sa vakavinavinaka kina vakalevu vei kemuni na Kalou ni na maroroi kina na savasava kei na dina ena vuku ni itavi ni kaciva kina na Lotu Wesele e Viti ena siga edaidai. Sa masulaka vei kemuni na veimatasere kece era na mai vakaitavi. Liutaki ira mai na Kalou ena vuku ni nodra itavi me ra mai qarava vakavinaka me vaka era sa vakarau mai kina. A tekivu ena yakavi edaidai na tabacakacaka ni ovisa na kena lagati na sere ni vakacaucautaki na Kalou. Keimami sa masu Turaga ni ko ni na veiceguvi ena yakavi oqo ena vuku ni itavi me keimami na vakaitavi kece kina. Oqo saka na masu sa cabori vei kemuni, tataunaki kina itavi ni lalaga sere vakarau tu me na qaravi ena yakavi edaidai. Keimami sa masu ena yaca i Jisu ga, neimami Turaga kei Vakabula. Emeni. Vinaka vakalevu kemuni na turaga kei na marama. Na sere era na lagata vei keda na matasere ni tabacakacaka ni ovisa, How Great Thou Art. Sere vaqaqarataka ka vakavouitaka tale ga na kena lagalaga o Orisi Talemiqamea, ka na liutaka tale tiko ga na sere Orisi Tale. Meda sa kidavaka na matasere ni tabacakacaka ni ovisa kei Orisi Talemiqamea ena dua na vakasausau levu. Totoka vakaoti. Totoka vakaoti na. Totoka vakaoti na veika era mai vakaraitaka vei keda. Sa vinaka, kerekere tale mada na noda vakasausau rogo levu meda talaci ira kina na tacida, na tuakada, o ira na noda tata, ira na noda nei, ka ra vakaitavi tiko ena matasere ni tabacakacaka ni ovisa. Sa totoka vakaoti na veitaledi eda sarava tiko ena yakavi nikua, ena nomuni mai vakaraitaka tiko nikua na nomuni sere, How Great Thou Art. Vinaka vakalevu, turaga Commissioner, turaga na italatala ni tabana ni ovisa, kei kemuni na ovisa ni mai vakaitavi tiko nikua. Dua tale mada na noda vakasausau levu meda talaci ira kina na wekada. Vinaka, ni rau vakaladaku yani na tabana ni ovisa era sa tekivu wawa mai matada, meda sa kidavaki ira na matasere ni mataivalu ni noda vanua. Turaga kei na marama, sa veikidavakitaka tiko yani na loma ni Vodafone Arena mai Suva ena noda iloku ni lagalaga sere ni ikatolu ni siga ni siga nikua. Au vakavinavinaka vakalevu me vaka ni da sa sarava tiko mai na nodratou mai vakaitavi tiko na nodra matasere na tabacakacaka ni ovisa. Keirau tucake tu vata kei na liuliu ni bani. Liuliu ni matasere. Turaga ni Bua, taumada me na vakamacalataki koya mada vakalekaleka. Vinaka, ni sa bula vinaka. Na yacaqu ga o Risitale Meqamea, turaga ni Naruwai, tikina o Dama, na yasana o Bua. O turaga Tauvu, e dua na neirau veikilai balavu sara. Vuli vakatavulici mai na koronivuli lotu mai Davuilevu, au kalougata niu mai saravi koya ena siga vinaka nikua ni liutaka toka mai na matasere levu nodra na tabacakacaka ni ovisa. Na iotioti ga ni taro, turaga Tau, e vica taucoko na station ni ovisa dou mai vakaitavi tu ena siga nikua? Vakacava? Vinaka, era na lewe ni tabacakacaka ni ovisa qo era veiqaravi kece i Viti. E yaco mada ga vei iratou mai na Vualiku, eratou tiko tale ga, ka ra tiko tale tiko ga ni kena vakacaucautaki na Kalou ena soqo ni conference ka na yabaki 2026. Vei kemuni na vakarorogo ka ni sema tiko mai na vatovato oqo, na iliuliu ni matasere ni tabacakacaka ni ovisa ena noda matanitu. Au sa veisureti tiko yani ena loma ni Vodafone Arena, kila ni sa qai matai tiko ni matasere me ratou vakaitavi na matasere ni tabacakacaka ni ovisa. Vei kemuni tale ga na tiko ni tiko volekata na veivanua ni soqo i Suva ena yakavi vinaka nikua ena 7 na kaloko, ena qaravi tiko na ilotu ni veitabaki vei iratou na italatala e ono ena vanua ni lotu levu na Centenary, na vakaitavi saka tiko kina na peresitedi, na vukevuke ni peresitedi ni lotu Wesele e mai Niusiladi, o na italatala Peter Nom. Koya ga ya na itekiteki ni gauna saka oqo, da na qai veisemati saka tiko, nomuni dau ni qaravi Joseph Moce, da sa vakalevu. Bula re viro. Sa dina. Sa dina. Noqu Turaga, yaloqu kei na bula sa taucoko, sa vaka ka ibalebale veika kece, ni sa rokovi na noqu Kalou. Au sa waraka me mai koya luvequ, momo mai vei au, mai vei au, mo vakatudaliga mada ki na ka ni domoqu mo rogoci au. Sa qai rarama yani noqu bula vei ira na noqu itokani kece. Sa dua ga na sala ki na bula, sa kune vei Karisito Jisu. Au sa waraka me kacivi vei koya luvequ, momo mai vei au, mai vei au, mo vakatudaliga mada ki na ka ni domoqu mo rogoci au. Na vakacegu ni noqu Turaga sa uasivita veika kecekece. Takali yani na veika makawa, sa vo na veika kecekece ga. Au sa waraka me kacivi vei koya luvequ, momo mai vei au, mai vei au, mo vakatudaliga mada ki na ka ni domoqu mo rogoci au. Au sa waraka me kacivi vei koya luvequ, momo mai vei au, mai vei au, mo vakatudaliga mada ki na ka ni domoqu mo rogoci au. Mic, mic. Totoka na sere na mai vakaraitaka vei keda na mataivalu, mo vakatudaliga mada ena kaci, me vaka na sere vola vei o Kavetani Luke Tamani. Au raica toka yani, lagasere tale toka ga yani Luveika na Lavatu. Vinaka vakalevu na tomana tiko na lagasere, na kena vakacaucautaka tiko na Kalou ena vuku ni solisoli solia tu na Kalou ki na vuvale ena solisoli ni dau lagasere. Ni ra vanadaka yani na matasere ni mataivalu, eda sa na vakarau kidavaka na matasere ni tabana ni qoliqoli kei na veikau. Ra vanadaku yani na matasere ni ovisa kei na matasere ni mataivalu ni noda vanua, na isolisoli era mai tauca rawa ena yakavi nikua, na tabacakacaka ni ovisa eratou solia rawa na ilavo levu e 3,000 na dola. Era na lewe ni noda mataivalu, na isolisoli levu era tauca rawa ena yakavi vinaka nikua e 4,000 na dola. Dua mada na vakasausau levu vei ira na liga ni wau ni noda vanua, na kena vakaitavi tiko na nodra matasere ena solevu ni lagalaga sere ena yabaki oqo. Turaga kei na marama, na iliuliu ni matasere, o ira na liga ni wau na noda matanitu, na turaga Tovata Semesa Soqaiwasa, na sa vakalevu na vakaitavi. Rawa ni vakamacalataka vakalekaleka na nomuni sere kei na kena nomuni a digitaka me ni vakayagataka na sere saka oqo ena siga vinaka nikua. Vinaka, tou dau vakavinavinaka tiko na yakavi vinaka nikua. Na sere keitou lagata tiko nikua na Ni sa Sereki Au Noqu Turaga. E vola vakaqaqacotaka e dua na liuliu ni matabana ni vakacegu, Luke Tamani, turaga ni Lomaiviti. Keimami qai curu ena lewe ni matabana ena gauna oqo sa rogo tu i loma ya na sere. Kila ni vakabalabalai Ibalebale vakalevu na mataivalu ena ulutaga ni veisereki. Ena veika e so e lako curuma tiko mai liu me yaco mai na gauna nikua, ena vakaibalebale vakalevu vei kemuni. Vinaka sara vakalevu turaga Tovata. Turaga kei na marama, na lagalaga sere tomani tu ga qo ena loma ni Suva, na loma ni veisemati tiko mai. Ni nuitaka ni da na taleitaka vata tiko na veika e so e vakayacori tiko na yakavi nikua. Vinaka sara vakalevu. Livi baleta me rawa ni ra mai lagasere ka ra tiki tale tiko ga ni soqoni ena yakavi nikua ena Saulevu ni Lagalaga Sere ni Koniferedi ni yabaki 2026. E levu vei ira na lewe ni matasere oqo era gole sara mai na yasayasa vaka-Ra kei na Vualiku. Era lagasere tale tiko ga ena matasere oqo na marama minisita kei na turaga vunivola tudei ni Fisheries and Forestry. Dua mada na noda vakasausau. Me vaka ni ra qarava tu na noda iqoliqoli ka ra qarava tale tu ga na noda veikau, era bau gadreva ni bera ni ra lagata na sa lagilagi karua i totoka, me ra masulaka mada na noda vanua ena nodra lagata e dua na sere ka masuti kina na Kalou me taqomaka na noda vanua o Viti. Oti oya, sa ra na qai laga sa lagilagi karua i totoka. Na marama, gone yalewa e tuvani ira tiko oya, vei kemuni na tauri koya rawa na tinadra, na luve i Sir Josua Rabukawaqa. Koya tale ga na turaga vakarau lai taura oqo na sere, era lako tale ga mai na vuvale dau lagasere, na tinadra e gone, e qase Rusiate Waqa, e dua tale ga na turaga dau vola sere, turaga ni Somosomo mai Taveuni. Meda kidavaki ira ena dua na vakasausau levu. Sa lagilagi ka rui totoka na koro ko Saioni vo. Na koro ko Saioni vo, Saioni vo. Ko cei ena curu ki kea, ki kea? O koya ga sa dodonu ka yalo. Na koro ko Saioni vo. Na koro ko Saioni vo. Na koro ko Saioni vo. Sa lagilagi ka totoka ko Saioni. Na koro ni Kalou. Na koro ko Saioni vo. Na koro ko Saioni vo. Saioni vo, na koro ni Kalou, o Saioni vo. Ni da curu ki na koro, koro savasava. Rava ka aleluya, e veigauna kece ga. Ni da curu ki na koro, koro savasava. Rava ka aleluya, e veigauna kece ga. Koro ko Saioni vou, koro vou. Me vaka era mai lagata tiko vei keda na tabana ni qoliqoli kei na veikau. Dua tale mada na noda vakasausau levu ena vuku ni vakavakarau levu era vakarau mai kina na matasere ni Fisheries and Forest. Solisoli eratou caka rawa ena yakavi vinaka nikua e 1,400 na dola. Dua tale mada na vakasausau levu na nodra vakanadaku yani na ivatavata ni lagasere, na tabacakacaka ni veikau kei na iqoliqoli. Eda qoroya na veika era vakarautaka rawa mai vei keda na veitabana vakamatanitu era mai lagasere tiko nikua, sa totoka dina. Ia meda sa kidavaka na matasere ni Ministry of Lands and Mineral Resources sa tekivu me ratou cabeta cake na vatavata ni lagasere ena yakavi nikua. Dua mada noda vakasausau meda kidavaki ira kina. Eda raica ni ra maliwai ira tiko na nodra minisita kei ira na veibose lelevu ni veitabana, ka ra sa tekivu cabeta cake tiko na vatavata ni lagasere ena yakavi nikua. Na sere era na laga vei keda, Ko Cei Li, dua na taro, me vaka e vola toka o Waisake Vueti, vavou ena qaqana o Waisake Vueti, ka na taura tiko na sere o Noa Tuiloma. Vei kemuni na vei conductor, nikua mada ni o ni se biubiu baleta e tiko na dua na sitivikiti me ra na solia vei kemuni na noda ivukevuke ni vunivola levu. Ni ra tuva tiko ga na matasere ni Mineral Resources kei na Ministry of Lands, era rogo sere tiko ena yakavi nikua na turaga rogo ena sere Laisiasa Veikoso, Jeremy Vuniwaqa kei marama naita Bulou Mereia Waqanokonoko. O ira oqo era kilai ena buturara ni lagasere ena noda lotu Wesele e Viti kei Rotuma, ka ratou rogo sere tiko ena yakavi nikua. Dina ni da sega ni veisisivi, era tiko ga baleta me rawa ni ra na dusia tiko vei keda eso na ka eda malumalumu kina, me ra na lai vakabulabulataki kina na noda lagasere ena noda veiwasewase kei na vanua ni cakacaka. Ya na vuna eratou rogo sere tiko kina ena yakavi nikua. Sa kerei meda vakaromodi meda rogoca na matasere totoka sa tuva tu oqo e matada, Ministry of Lands and Mineral Resources, me vaka ena tauri keda kina o Noa Tuiloma. Ko Ceili, ko Ceili e bole tu. Me vaka eda rogoca tiko mai vei iratou na Ministry of Lands and Mineral Resources. Dua tale mada na noda vakasausau levu ki vei ira ena itavi totoka eda sa rogoca oti oya. Era le 62 taucoko. Dua tale mada na vakasausau levu vei ira na tabana ni qele kei na yaubula ena yakavi vinaka nikua. Na isolisoli era mai tauca ena yakavi vinaka edai e 2075 na dola. Da vakavinavinaka ni maliwai ira tale tiko ga na matasere oqo. Na radini talatala ni tabacakacaka o Viro ena wasewase Lomaiviti. Vinaka vakalevu radini talatala na vakacila rarama tiko ena vanua ni cakacaka. Ni ra vakanadaku tiko yani na matasere da sa qai mai rogoca oti oqo. Eda sa na vakarau kidavaka na matasere ni tabacakacaka iTaukei. Kerei meda vakasausau tale ga ki na matasere sa mai lako oqo. Ra maliwai ira tale tiko ga na turaga minisita, Minisita Vosa Rogo, kei na nodra vunivola tudei. Dua mada na noda vakasausau levu. Ka Turaga kei na marama, na matasere levu ni tabacakacaka ni Lands and Mineral Resource. Keirau tucake tiko na turaga na minisita. Turaga minisita, vinaka saka vakalevu na itavi. Dua na nomuni vakamacala lekaleka ena vuku ni nomuni mai vakaitavi toka na sau levu ni lagalaga sere ena yabaki sa oqo. Sa tekivu vakaitavi tiko mai na 2023, 2024 kei na yabaki sa oti. Tu mai kalougata niu donumaka tale niu mai lagasere kei na noqu ministry ena siga nikua. Dau dua na soqo keimami dau vakanamata tu kina na ministry ni qele kei na iyaubula. Dina sara. Na gauna ke ra lako vata mai na lewe ni tabacakacaka, era tu mai na Sawara, era mai na Vualiku, Naka. Kei keitou na tiko na wasewase lako. Naka vakalevu. Turaga kei na marama, na minisita ena tabacakacaka ni qele, na tabacakacaka ni Lands and Mineral Resources, ena yakavi nikua, na Vodafone Arena ni Suva, vinaka saka vakalevu. Totoka vakaoti na sere me liutaki kina tikina o Ame Raratabu, na tuirara levu mai Raiwaqa, ka liutaka tiko na imatai ni sere ka ra mai vakarautaka tiko vei keda na matasere ni Tabacakacaka iTaukei. Na ikarua ni sere ena taura kina ko Teresa Sautu, sere tale ga nei Waisake Vueti. Meda kidavaki Teresa mada ena dua na vakasausau kei na matasere ni Tabacakacaka iTaukei ena vuku ni sere totoka era vakarautaka tiko vei keda. Vinaka vakalevu Makelesi. Vinaka, dua na noda vakavinavinaka levu kei na vakasausau ena rua na sere totoka era mai lagata tiko vei keda na matasere ni tabacakacaka iTaukei ni noda vanua. Ka meda talaci ira tale ga ena dua na vakasausau, vakasausau levu sara. Vinaka, ena vukudra na iliuliu ni noda lotu kei ira kece era veiliutaki kei na veitabana kece ena noda lotu Wesele. Eda taura na gauna oqo meda sa kidavaka na noda iliuliu ni matanitu kei na nodra radini vale era sa dabe maliwai keda tiko ena yakavi nikua. Kerei me dua mada na noda vakasausau levu ena noda marautaka na bulabula eda raica vua na noda iliuliu ni matanitu ena yakavi nikua. Ia era sa tekivu vura tale ga mai na nodra matasere na noda iliuliu ni matanitu, na matasere ni vakalesilesi vakamatanitu, sa ra tekivu vura tiko mai ena yakavi nikua. Sa kerei na noda siro sobu mai meda qarauna na noda siro kei na noda cabe cake, veitalia kevaka eda bera cake ka da bera sobu tale ga mai, me kakua ga ni dua e vakatadrei cake. Solisoli levu era mai tauca na tabana ni iTaukei, e 2,120 na dola. Dua tale mada na vakasausau levu ena yakavi vinaka nikua. Era sa cabeta na ivatavata ni lagasere na Combined Civil Service Choir. Da vakavinavinaka ni ra rawa ni ra cabeta na ivatavata ni lagasere ni solevu ni lagalagasere ni Bose ko Viti 2026. Turaga kei na marama na matasere, na turaga kei na marama na matasere ni tabacakacaka iTaukei, na kena iliuliu sa tu qo, sega ni qai vulagi o koya ena buturara ni lagasere. Turaga tau, kerekere ni vakamacalataka vakalekaleka na nomudou sere kei na vakasama vakayalo e laveta cake saka tu mai na nomudou sere ena yakavi nikua. Vinaka, meu vakadonutaka ga au sega ni iliuliu ni sere. Vinaka. E tu iliuliu ni sere na marama ko qai taura na karua ni sere. O, vinaka, vinaka. Na nona kerekere ga, kerea ni dua e taura na imatai ni sere. Au sa mani bole meu taura na imatai ni sere ena vuku ni tabacakacaka. Na imatai ni neitou sere, na sere ga ni noda dau vakaweleweletaka na noda vakabauta. Vinaka. Lako tukuna na Jisu vata kei iratou na tisaipeli. Na cava mai loma ni drano qo sa veisau mai na draki. Vinaka. Keratou sega ni kila na iwali ga ni leqa dau kilo mai o Jisu. Na turaga kei na marama, na ivunau levu oya. Na ivunau levu ni baleta na Gone Turaga o Jisu Karisito. Vinaka vakalevu turaga tau. Na loma ni Vodafone Arena qo i Suva. Vinaka saka vakalevu na veisau. Sa ratou wawa tiko na matasere ni Navosa Yata ena vuku ni neketai tiko beka vei kemuni kei ira ni gole yani i tautuba. Sa gole na veikidavaki vei kemuni kece na lewe ni vavakoso ni tiko rawa ena yakavi vinaka nikua. Ka kina o kemuni na lewe ni vavakoso ni sema tiko mai na vatavata ni live stream ena yakavi vinaka nikua ena vuku ni solevu ni lagalaga sere 2026. Da vakavinavinaka tale ga ni ratou rawa ni rogo sere tiko vei keda ena yakavi vinaka nikua, Laisiasa Veikoso, Jeremy Vuniwaqa, Mereia Waqanokonoko. Vinaka, kemuni na turaga kei na marama, na Combined Civil Servants Choir oqo. Oqo ira kecekece sara ga na veitabana vakamatanitu ka ra qaravi keda tu na lewe i Viti. Sa ira oqo ko era tiko oqo me ra lagasere vei keda ena yakavi nikua. Na nodra gauna ni vuli sere, era dau vuli sere ena, ni oti na 1 ena 15 na miniti ena veisiga levu. Ni vo tale e 15 na miniti me 2, era sa lesu tale na nodra valenivolavola. Ena kena sagai me ra qai lako yani na lewe ni vanua sa ra dabe tale tiko mai me ra qaravi kemuni. Kena ibalebale e sega mada ga ni dua na aua na vuli sere ena veigauna kece ni vuli sere. Era vuli sere ga mai Lautoka o ira na tiko mai na yasayasa vaka-Ra. Era vuli sere ga ena vei DO's office kece i Viti, o ira kecekece na veitabana kece era tiko ena Taudaku kei Suva. O ira na i Suva ra qai dau vuli sere ena conference room nodra na turaga na Prime Minister ena vei 1 ena 15 na miniti me yacova ni vo e 15 na miniti me 2. Ia na veitutu kece na noda matanitu era tu kece tu oqo, ka ra bau saga tale ga me ra bau mai vakaitavi ena kena vakacerecerei ka lagati tiko na vinaka ni noda Kalou ena yakavi nikua. Na sere era na laga vei keda sa vakaraitaka oti tiko na wekaqu, na ikarua ni nodra sere era na lagata tiko na Uciwai ni Bula. Tukuni na sere oqo se volai ena 1991 for the Native Land Trust Board Choir on the request of late Mr. Josevata Kamikamica, former General Manager, Native Land Trust Board. A sevutaki taumada vei ira na turaga na Tui Cakau sa bale, Ratu Sir Penaia Ganilau. Ia ena gauna oqo era se bula tiko na turaga ka ra vola na sere oya na Uciwai, Semi Dali Tucama, sa rauta me ra bula balavu baleta ni ra turaga ni vanua so mai Gau. Era lagasere tale tiko ga na luvedra yalewa o Rosa Dali Tuicama, ra lagasere tale tiko ga na marama Miss Taga. Meda kidavaki ira kecekece mada o ira kecekece oqo, kevaka au cavuta ena yadudua na yacadra kei na nodra itutu, na ka ga au via kaya vei kemuni, na matanitu taucoko sa tu oqo me ra mai lagasere vei keda. Era dau wellness na veisiga Vukelulu na noda cakacaka vakamatanitu ena kena sagai me kakua ni levu na mate dole. Ia era qai vinakata ena gauna ni nodra wellness ena siga nikua me ra mai lagasere vei keda ka ra vakaraitaka vei keda ni bula tale tiko ga na lotu ena veivalenivolavola ni matanitu. Sa dua na gauna balavu me keimami qai va tale oqo na vakalesilesi vakamatanitu. Dua na gauna balavu keimami sega ni rawa ni lagasere vata tu va oqo baleta o ira era se veiliutaki na gauna oya era sega ni vakatara me va oqo na neimami coka vata ena dua na gauna. Ia ni keimami sa mai coka vata va oqo, keimami sa vakavinavinakataka ga kina na Kalou me rawa ni keimami mai coka vata kece na veitabana kece vakamatanitu kece e Viti, me rawa ni keimami vakaraitaka vei kemuni na taci keimami, na tamai keimami, na tuvaki keimami, ni lotu tale ga e bula tiko ena neimami dui veivalenivolavola me ra na ni qaravi kina ena kena ivakatagedegede e cake sara. Ena rua na sere era na laga vei keda, ia na sere ruarua oya e vola ruarua o Semi Dali Tuicama mai Kinoya, Ditua, Vanuasoa, Gau. Draiva ni KR 541, ni lai vakatikitikitaka rawa nomuni lori, era via gole tiko na turaga qase levu ina Centenary kei na turaga na vunivola levu na Centenary ena vuku ni lotu na vakayacani kina ena yakavi nikua ena nodra vakatikori ka vakatabui eso ka dodonu me ra vakatabui nikua. Sa kerei me lai toso nomuni lori ni bera ni na qai lai toso na ovisa na nomu lori mo na qai oca na vaqara. Dua tale mada na noda vakasausau levu ki na matasere ni vakailesilesi vakamatanitu, ka dua tale na noda vakasausau levu ena noda kidavaka na minisita ni vuli ena nodra sa tiko maliwai keda tale ga ena yakavi nikua. Vinaka, dua tale mada na noda vakasausau levu ki na matasere ni vakailesilesi vakamatanitu ena veitabana kece vakamatanitu ka ra mai vakaitavi tiko vei keda ena yakavi nikua. Era bau gadreva na noda liuliu matanitu, kerea ni kau yani kea na veleti ni soli, kemudou na ushers, kerea ni kau mada na veleti ni soli. Era kerea tiko mai na veleti ni soli, ke ra kau yani kea vei ira. Meda talaci ira mada na vakasausau levu ko ira na ivakalesilesi matanitu, se o ira na bobula ni noda matanitu ka ra qaravi keda tu 24 na aua ena veigauna kece. Na levu ni solisoli era mai solia na matasere ni vakailesilesi vakamatanitu e 1,551 na dola. Kevaka e nomu na lori OT379, na vanua ga tukuni kina me vakatikitiki o KR541, o sa lai kele tale kina qori o kemuni. Ke rawa ni o ni sa lai kauta laivi na nomuni lori, de qai lewa na tani na kena kau. Ia na kau ga vakalotu na kena kau i tuba. Ia me lai kau rawa oqo, ni se me ra lai kauta o ratou na dodonu me ratou kauta i tuba. Dua na matasere sa cecere dina sa varau curu oqo, ni liutaka sara tu ga mai na minisita ni vuli kei ira kecekece ga era veiliutaki ena tabana ni vuli. Meda sa kidavaki ira ena dua na vakasausau levu ke ka da kaila. Da raici ira kece na veiliutaki ena vuli, o ira kece na head teacher, o ira na principal, era na lagasere ena matasere oqo. Era na laga tiko vei keda na sere, Noqu Kalou, au kurabui ka galu, me vaka e vola o Sir Josua Rabukawaqa, vaqaqanataka tale ga o Sir Josua Rabukawaqa, ena mai liutaka tiko na sere o Sivorosi Naisevu, turaga naita Sivorosi Naisevu. Vei kemuni na sa qai gole tiko mai, ni sa kidavaki ena mata vinaka kei na marau. Totoka na nomuni vakasinaita mai na loma ni holo oqo, me rawa ni mai rairai vinaka kina na noda solevu ni lagalaga sere. Vei ira se qai yaco mai, eratou rogo sere tiko ena yakavi nikua, Laisiasa Veikoso, da rogoca ga na yaca, sa da na kila ni yaca rogo levu ena buturara ni lagasere. Jeremy Vuniwaqa vata kei Bulou Mereia Waqanokonoko. Sa iratou oqo eratou na valewa toka ga valalai eso na ka, me rawa ni da na lai vavinakataka mai kina na noda lagasere, ka me rawa ni da dau lagasere vinaka ena loma ni noda lotu Wesele ena gauna ni sokalou. Dua tale mada na vakasausau levu vei ira na tabana ni vuli. Sa vaka tale tu na irairai ni gone vuli na kedra irairai ena nodra bulabula kei na kedra totoka na vakailesilesi ni tabana ni vuli. Na taukei ni tolili, IA715, IA715, kerekere, kerea ni vagalalataki na nomuni tolili ena icurucuru ni motoka era via gole tiko na vukevuke ni Vunivola Levu, baleta na lotu ni veitabaki ena 7 na kaloko ena yakavi vinaka nikua ena Centenary Church. Kerea na nomuni veitokoni na taukei ni lori kece sara ena vuku ni Dou kacivaki yani na veika eso baleta na nomuni tolili na kena dau vaosooso ena vuku ni vanua era kele tiko kina na nodratou na ivakalesilesi ni noda lotu ena yakavi vinaka nikua. Totoka na kedra irairai na tabacakacaka ni vuli era duri na turaga na minisita, ka kina na vunivola tudei, o ratou na vukevuke ni vunivola tudei, o ira kece na directors ni unit, o ira na dauraivuli, kei iratou na liuliu ni veikoronivuli matanitu kei na koronivuli ni lotu ena yakavi vinaka nikua. Vinaka, ni ratou se vakavakarau tiko ga mai kumuni tale, ciqomi tale na nodra soli na ivakalesilesi vakamatanitu, 3,010 na dola na levu ni nodra soli. Dua mada na vakasausau, ka da vakasausautaka tale ga na turaga naita sa vakarau tauri ira tu qo na tabana ni vuli. Vinaka, dua tale mada na noda vakasausau kei na matasere ni tabacakacaka ni vuli. Au matalau, au matalau. Totoka na itavi era mai vakaitavi kina ena yakavi nikua. Me dua tale mada na vakasausau me da talaci ira kina na wekada, o ira na qasenivuli, na turaga na minisita ni vuli, kei ira kecekece na vakailesilesi e cake ena valenivolavola ni noda vuli, ena nodra solia na nodra gauna me ra mai vakaitavi tale ga ena lagalaga sere ni Bose ko Viti 2026. Education. Education sa lako. Dina ni sa tekivu dre ko Malolo, ia sa vaka ga sa qai cadra mai na matanisiga. Ni da raica na matasere ni wasewase ko Kabara, sa tekivu me vura ena vatavata ni lagasere ena yakavi nikua. Dua mada na noda vakasausau levu. Na matasere ni wasewase o Kabara, era na laga vei keda e dua na sere ena gauna sa mai tekivu me veisau kina na noda logo ni lotu. I liu, na noda logo ni lotu a ro toka na ruve. Ia na noda logo vou oqo, ke ni raica na nomuni logo, sa vaka me sa via vuka toka vakalailai na ruve, via voravora toka vakalailai na wai. Voravora toka vakalailai na wasawasa. Ena kena mai veisau oya, qai bulia ena kena sere o Waisake Vueti, Eda Soko Tiko Ena Dua na Wasa Voravora. Na sere oya era na mai laga vei keda na matasere ni wasewase ko Kabara, ka na liutaki keda tiko kina o Taufa Lote. Me dua mada na noda vakasausau levu vei Taufa Lote kei ira na lewe ni wasewase o Kabara ena totoka ni kedra irairai kei na sere era vakarautaka tiko mai me ra na mai bulagoci keda kina na sarasara tiko ena yakavi nikua. Ena nodratou mai vakanadaku na tabana ni vuli, sa mai ciqomi tale ga na nodratou isolisoli ena dela ni teveli ni veiqaravi, 1,551 na dola. Totoka na dromodromo eratou kauta tiko mai ena yakavi nikua na matasere ni wasewase o Kabara. Sega ni tiko qo dua na kena ivakamacala ena vuku ni roka. Ia o keirau ga na veiqaravi toka e sa na dua oqo, vei keirau vaka sa cadra tale mai na matanisiga na kena totoka. Sa rauta ni a cadra mai kina na lotu, cadra mai na yatu Lau, sa totoka me rairai vinaka na kemuni rairai ena yakavi nikua. Ka ra na laga tale vei keda na sere Eda Soko ena Wasawasa Voravora. Era gole ga mai na turaga, o ira na marama era sa gole i Rotuma. O ira oqo na luvei Kabara kece era veiqaravi tu ena veiyasai Viti. Ko ira na veiqaravi tu ena vanua ni cakacaka era matataka mai na matasere ni wasewase o Kabara. Raica ni dua mada na noda vakasausau me rogo levu. Sega ni tabu ke o kaila, baleta oqo na hall. Vuqa vei iratou era gole mai Mianu, mai Komo. Vinaka, dua tale mada noda vakasausau vei ira na matasere ni wasewase o Kabara. Da vinakataka vakalevu na nodra lako mai vakayawa, na nodra vakavakarau me rawa ni ra yaco mai kina ena siga nikua. Da kila vinaka ni da tu mai yanuyanu kei na noda sa na tekivu sasaga tiko me da gole mai ki Suva ena vakavakarau ni koniferedi. Da vinakataki ira na veitacini vakaitalatala, na italatala qase ni wasewase o Kabara, kei kemuni na luvei Kabara, o ni tu ena veiyasai Viti ena sere oqo, era sa loloma tiko yani kina na tacimuni, na tuakamuni, na tamamuni ena loma ni wasewase o Kabara, ki vei kemuni na gone ni Kabara ni vakarorogo tiko mai. Na soli era mai solia na wasewase o Kabara, na matasere e solia rawa e 2010 na dola. Turaga kei na marama, na matasere ni soqosoqo ni turaga ena loma ni wasewase o Kabara. Ni soli kei na tuirara ni tabacakacaka o Koga, tuirara, dua na taro. Na nomudou roka ni sote, dua beka na kena ibalebale? E kila, e se bera sara ni bau kila na kena ibalebale. Io, o koya ga ke sa te kila tiko na kena ibalebale ni roka kei na kena. Era raica toka na lewe ni vavakoso era tiko na Vodafone Arena nikua, na rairai totoka ni nomudou uniform. Kila ni e rai tiko beka ga vei kemudou na kena ibalebale. Ibalebale, io. Totoka vata na vakaitavi. Totoka vata na sere. Kila ni dou gole sara mai na yanuyanu. Io, vinaka. Sotavi vata kei na veika eso e na icolacola ni toso mai. Vinaka. Vinaka, sa mai qaravi rawa nikua. Vinaka, vinaka vakalevu. A mai qaravi rawa, keitou sa marau ni sa mai qaravi rawa na itavi. Tou matau tiko mai na wasewase ko Kabara. Na tabacakacaka ko Koga, me vaka na lewa ni bose vakayabaki keitou gole tiko mai kina. Turaga kei na marama, na tuirara levu ni tabacakacaka ko Koga mai na wasewase ni turaga o Kabara. Keirau mai veitokani tiko na loma ni Vodafone Arena ni kena vakacagau saka tiko na rogo sere. Vinaka. Ni solevu ni koniferedi ni 2026. Vinaka vakalevu. Vinaka. Malo toka vata. Vinaka vakalevu. Eratou na vakaisulu vulavula tiko ka ratou na wavu tiko ena matadra na matasere ena yakavi nikua. Ni bera ni ra na lagasere, ena kerei mai na dua na masu ni vakavinavinaka ena veitaqomaki ni Kalou ki na nodratou bula. Ena soli na gauna vua na italatala ni valenibula me na dua rawa mada na nodra ivakamacala. Oti oya sa na qai kerei me na dua na masu mai vei kemudou na italatala dou toka i cake oqo, kei dou vei kemudou na vakauqeti me na qai masu. Eratou na tuva na vakalesilesi na kedra maliwa ni matasere ni tabana ni bula. Sa na qai laga na sere Sakiusa. Ni na lagati oti na imatai ni sere, sa ratou na qai suka mai na lewe vitu na noda ivakalesilesi ka ra a bula ena wasawasa, ena loma ni 30 na aua na nodratou qalo tiko. Sa na qai lagati na ikarua ni nodratou sere na tabana ni bula. Na sere ka ra lagata ena yabaki sa oti, na Koro Tabu. Eratou via lagata na yabaki oqo me vakananumi kina na vunivola tudei ka sa mai kacivi koya na Kalou ena itekivu ni yabaki oqo, vuniwai Jemesa Tudravu. Dua mada na noda vakasausau levu ki na tabana ni bula kei na vakanananu au sa wasea tiko kina oya, ena noda na mai vakavinavinakataka na nodratou bula na lewe ono kei na nodratou bula, na nodra bula na turaga na vunivola tudei sa mai kacivi nodra bula ena itekitekivu ni yabaki oqo. Ena vuku saka ni tabacakacaka ni bula, na kena veiliutaki. Turaga na minisita kei na vunivola tudei, tabacakacaka ni bula, na vukudra na veiliutaki ena veitabana ena loma ni ministry, Ministry of Health and Medical Service, kei na kena veiqaravi vakayalo. Au sa vakuria na ivakamacala ena yakavi edaidai, kemuni na lewe ni nodatou vuvale, vuvale levu ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma, kei na veivuvale lotu vaKarisito eda sema vata ena yakavi daidai, ra dabe maliwai keda na veiliutaki ena loma ni noda matanitu. Vei kemuni na vulagi na gole tiko mai vanua tani, da sa mai duavata ena yakavi daidai. Na tabacakacaka ni bula e vinakata me vakatakila na vakavinavinaka ki na loma ni noda duavata ena 36 na aua ni nodra qalo voli wasawasa na lewe ni vuvale. Ena tikina oya, eratou na qai curu tiko mai muri na gone, ka ratou a vueti bula tiko ena ika30 ni siga ena vula sa drau mai, na vula ko Julai. Ni tu vakaoti na noda matasere ni tabacakacaka ni bula, sa na kerei me ratou curu mai na lewe ni nodatou vuvale, me ra mai duri mada ga e matada na isau ni masu. Na sa vakalevu na masu Viti, na vakalevu ni tabacakacaka ni bula e vakavinavinaka. Keitou vakabauta ni keitou a sega ni masu duadua, e a masu vata kei keitou na vuvale levu ena vuku ni vanua vakaturaga kei na kena lotu kei na kena matanitu. Sa ra duri e matadatou na gone, e cavuti na vakavinavinaka ena yakavi daidai. Nona vosa na daunisame, Same 136: Dou vakavinavinaka vei Jiova, ni sa yalovinaka o koya, e sega ni mudu na nona loloma. Dou vakavinavinaka vua na nodra Kalou na kalou, ni sa sega ni mudu na nona loloma. Dou vakavinavinaka vua na nodra Turaga na turaga, ni sa sega ni mudu na nona loloma. Dou vakavinavinaka vua koya e bulia na lomalagi kei na vuravura, sega ni mudu na nona loloma. Sa vakatakilai oti na kedratou irairai, eratou mai duri wale ga nikua me ratou vakatakila na tabacakacaka ni bula na vakavinavinaka ki na lotu kei na matanitu kei na vanua. Vinaka saka vakalevu. Sa na kerei vei iratou na gone me ratou na qai vakayagataka na idabedabe. Sa na dua mada ga na masu lekaleka ni vakavinavinaka. Keimami vakanomodi vakavuvale me keimami cavuta na vakavinavinaka ki vei Kalou. Na vakalevu na veivakabulai, vinaka vakalevu na loloma, vinaka vakalevu na nomuni tiko vata kei keimami. Na tuku ni yalo mai na tabacakacaka ni bula, me kila ko Viti, kila ko vuravura ni veivakabulai ko ni a cakava na Kalou. Ni vosa vakalougatataka na ituvatuva, rokovi, dokai na yacamuni, Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Vinaka, ni ra vakavakarau tiko ga na tabana ni bula, era na laga tiko vei keda na imatai ni nodra sere, Sakiusa, kei na karua ni nodra sere, Na Koro Tabu ni Kalou, ka na liutaki keda tiko kina o Maciu Bikoto. Dua mada na noda vakasausau levu kei na rua na sere vakarau me ratou laga vei keda na tabana ni bula. Na koro tabu. Totoka vakaoti, mo ni rokovi ka cecere ga na Tui ko Jisu. Me vaka era lagata tiko vei keda na ivakalesilesi ni tabana ni bula, dua mada na noda vakasausau meda talaci ira kina na wekada ka ra mai vakaitavi tiko nikua kei na isolisoli levu e 1000 na dola mai vei ira na tabana ni bula ena veiyasai Viti taucoko era sa motaka tiko mai ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu tabana ni bula ena itavi dau mai vakaraitaka rawa ena yakavi nikua. Totoka na veiqaravi, sa tu na vakanuinui vinaka ena nodra qaravi na lewe ni vanua, ni na liutaki kemuni tiko kina na Turaga o Jisu, ka da mai sere saka tiko ena yakavi nikua. Sa oti e 23 na yabaki a ra kaya na tabana ni Agriculture, era qai mai cabeta tale vakadua na vatavata ni lagasere ni koniferedi ni lotu Wesele. Ia ena yakavi nikua sa ra vura e matada na matasere ni Agriculture and Waterways, Sugar and Industry. Era na mai laga vei keda na sere, Au sa Marau Niu Sa Nomuni. A sere oqo e bulia o Apakuki Coka. E vakavouiata tale ga o Apakuki Coka. Vaqaqarataka Apakuki Coka. Ka na liutaka tiko na sere o Marilyn Nawalowalo, ena dua na vakasausau levu me kidavaki kina na matasere totoka sa vura oqo e matada. Da raica tiko qo ni so vei ira era se qai lesu ga mai valagi, vata lei ira na ministry me ra lai vuli mai, macawa tolu. Ia era sa tiko vata kei keda ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu na tabana ni teitei, vinaka vakalevu na itainosi. Kevaka o taukena na motoka IQ 085, sa kerei ke rawa wale ga ni ko lai tosoya ga vakalailai e liu, se tosoya sara yani e liu sara. Baleta ni vinakati me vagalalataki na vanua ni kele tiko kina oya, me rawa ni toso o ira era vinakata me ra toso. Kevaka e sega, o ni na qai lai tavaka mai na nomuni motoka ena vanua o ni sega ni na vinakata mo ni na lai toboka mai kina. Ni sa tiko i tuba, o ratou na vakarau kauta na nomu motoka me ratou lai vakilea tale ena dua na vanua. GT 874, kele tiko na tent ni ovisa, kei na IQ 085, ke rawa tale ga ni lai toso. Dua tale mada na noda vakasausau levu ena tabana ni teitei era sa wavu tu oqo e matada ena vuku ni sere era na mai vakaraitaka vei keda ena yakavi nikua. Dua tale mada na vakasausau levu, noda kidavaki ira na tabana ni teitei, sovu ni wai kei na suka. Ministry of Agriculture, Waterways and Sugar Industry. Era na laga vei keda na sere, Au sa marau niu nomuni. Era vola ka vaqaqanataka na sere, Apakuki Coka, ka ra na veiliutaki tiko ena matasere vinaka oqo ena yakavi vinaka nikua, Marilyn Nawalowalo. Da kidavaki ira tale mada e dua na vakasausau levu. Vinaka, dua mada na noda vakasausau ki na matasere ni Tabacakacaka iTaukei. Au sa marau ni Agriculture. Au sa marau niu sota kei Jisu. Kena isolisoli levu e 1,080 na dola. Dua mada na noda vakasausau. Ni ra tekivu me ra vakanadaku yani na matasere ni tabacakacaka ni teitei. Sa tekivu me ra wavu tale ga mai vei keda ena matanikatuba na matasere ni wasewase o Nabukebuke. Wasewase o Nabukebuke ena yasana vakaturaga o Namosi. Era na lagata i liu na nodra sere na itabagone, Mosese, oti oya ena tauri ira kina o Sivarosi Tuisolo. Sere vola o Waisake Vueti, ka vaqaqanataka tale ga o Waisake Vueti. Dua mada na noda vakasausau levu ki na matasere ni wasewase o Nabukebuke. Keitou veiqaravi tiko mai Namosi ena vula sa oti, au taroga sara, lako i vei o ira ya? Qo ra veivavasabu mai e tolu na marama me ra mai vuli sere sara ena dua tale na koro i ra, sivi beka mai e 10 na koro. Na veivava qo e sivi e 10 na koro. Kalougata o keda na Tui Suva, da vodo taxi ga sa da yaco ena vanua ni vuli sere. O ira qo era yau moce yani, vuli sere, oti ya sa ra qai yadra mataka, sa ra qai sau cake tale na mataka caca. Ni ra yau moce mai oya, era lako vata tiko mai kei na kabu ni batabata, ra lesu tale vua na kabu tale ni batabata ena mataka lailai. Dua mada na noda vakasausau levu ki na matasere totoka oqo, sa wavu tu i matada. Era na lagata i liu na nodratou sere na tabana ni tabagone, oti oya sa ra na qai lagata tale ga na sere ni matasere levu ni wasewase o Nabukebuke. Vakavinavinaka vakalevu vei ira na matua era maliwai ira tiko na lewe ni matasere ni wasewase o Nabukebuke. Na gauna oqo sa vo ga e tolu ga na koro mai Namosi me yaco kina na gaunisala ni noda matanitu. Sa ra vagaunisala kece, sa vo tiko ga e tolu na koro, ia sa ta tiko yani na sala. Ena yabaki vou, sa na sega na veivava, sa na sega na taubale, baleta qai ra lai vuli sere, sa ra vodo ga na motoka, kele na koro ka tarava. Dua tale mada na vakasausau levu ena matasere ni wasewase o Nabukebuke ena nodra lako mai vakalewelevu ena bogi nikua me mai seretaki na sere era vakarautaka tiko mai, meda mai rogoca na lewe ni vanua vakaturaga o Viti ena yakavi nikua. Ni bula vinaka na sarasara tiko mai ena Facebook ni noda lotu. Nuitaki ni na taladrodro vinaka tiko yani na veisere eso era mai lagata tiko na veiwasewase, o ira na veitabana ni veicakacaka vakamatanitu, na veikabani ena yakavi nikua. Na nodra sere na tabagone ena taura tiko o Tuisolo, ka na taura na matasere ni wasewase na italatala Semesa Biokula. Dua tale mada na noda vakasausau vei ira na gone, na cauravou, na Junior MYF, ena totoka ni kemuni rairai. Ni raici kemuni cake tale ga ena big screen, oti ya ni qai raici tale tiko ga nomuni gaunisala, de qai dua e tacaqe. Vinaka meda talaci ira na wekada mai Nabukebuke ena dua na vakasausau levu. Ena vuku ni itavi totoka, itavi dokai era mai vakaraitaka tiko vei keda ena yakavi nikua. Ka ra mai tauca tale ga vei keda e dua na isolisoli levu. O ira na matasere e 1250. Kei na nodra soli na ivakatawa e 9600 na dola. Vinaka vakalevu kemuni na turaga kei na marama ni lewe ni wasewase o Nabukebuke ena itavi. Vinaka, sa vure matada na matasere ni wasewase o Verata. Dua mada na vakasausau levu ki na matasere ni wasewase o Verata. Ka ra mai laga tiko vei keda e dua na sere me ra kaya tiko vei keda na lewe i Viti, sa vinaka ko Jiova. Sere ka bulia o Waisake Vueti. Vaqaqataka tale ga o Waisake. Turaga kei na marama, sa keitou Turaga Nabukebuke mai na yasa o Namosi, turaga tau. Ni bula vinaka. Vinaka na matasere qo e gole mai Nabukebuke. Au mai taura tiko na matasere mai Mou, na valenilotu Mou. Ka mani nanumi kina me keitou sa raica vata na matasere wasewase. Sa mani keitou dui saga ni tou lakolako mai na Bose ko Viti. Keitou na valenilotu mai Mou, se na tabacakacaka italatala Mou. Keitou rua na yasa ka veisiko tabu keitou lagalaga sere me fundraising-taka ga ni tou vodovodo. Tou vodovodo, qo na keitou lesoni qo na sa na butale tu ga mai na keimami vakayakavi. Na ka keimami vakarautaka ena vuku ni conference qo. Lako tu ga mai kina e vica na neimami soli, neimami soli vakatabacakacaka me tau ena loma ni Bose ko Viti qo. Vakavinavinakataka me rawa ni tarogi na ilakolako mai Namosi ena yakavi vinaka nikua. Ya na rairai ni neimami dau vakavakarautaka na conference. Keimami dau saga eso na ka me keimami rawata vei keimami, me neimami solia ga na ka ena gauna me keimami vakarau kina na lako. Kena vakadewataki tu ga na Laka. Veicurumaki toka e rua na kala ena sema, ena nodra uniform na matasere ni wasewase Verata. Da raica ni vaka me dra na veiyata, ia da raica tale ga ni vaka me kabulu na kai koso ena irairai ni uniform era daramaka tiko nikua na marama kei na turaga ni wasewase o Verata. Totoka na kedratou irairai na marama ni tai mai Naisaumua. Sa lotu ira na marama ni tai, sa lotu Verata. Dua tale mada na noda vakasausau kei na matasere ni wasewase ko Verata. Tuvani ira tiko oqo na italatala ni tabacakacaka o Tai, ra se qai lesu ga mai na Caribbean, ra veiqaravi tiko oqo na tabacakacaka o Tai. Tai ya wili kina o Nai Samoa, Nai Borebore ya sa dua tale na tabacakacaka. Dua mada na noda vakasausau levu, na kedra irairai, na kedra lewe levu, sa totoka dina. Da kila ni vanua ya era rogo tale ga mai kina eso na sere ka ra vola o ratou o Master Eremasi Tamanisau, era sa rogo tu ena gauna oqo. Ia nikua, meda na rogoca mada kina na sere era vakarautaka tiko mai, mera na mai lagata vei keda nikua. Sa Vinaka ko Jiova, na sere era na laga vei keda ena bogi edai. Dua tale. Vinaka, dua tale mada na noda vakasausau levu ki na matasere ni wasewase ko Verata. Sa ra tekivu na dua kei keda yani. Na isolisoli levu ra mai tauca na matasere ni wasewase Verata e 2011 na dola 10 na sede. Na soli era mai solia na turaga ivakatawa, ira na ivakatawa ni wasewase Verata e 1828 na dola 90 na sede. Ni ra vanadaku tiko ga ni oya, rau sarasara tiko mai Dover e dua na marama ni Naisaumua ena loma ni wasewase Verata, kei na turaga watina, Joketani Roi Kabula, kei na turaga na watidra, Tamai Miriam and Tinai Miriam. Sere eratou lagata oya na tabacakacaka wasewase Verata. Sa vakataki tale tiko ga vei kemudrau na veiwatini mai Dover ena nomudrau sarasara sara tiko mai Lodoni ena gauna oqo. Dua tale mada na noda vakasausau levu vei ira na turaga kei na marama ni wasewase ko Verata. Tou siro tiko ga mai vakamalua, ni kua ni leqataka kevaka e balavu tiko na siro, me kakua ga ni dua e mavoa. Era sa cabeta na ivatavata ni lagasere ena yakavi nikua na wasewase Yasawa i Ata. Da kidavaki ira mada e dua na vakasausau levu. Da na raica ni ra tokara tiko na reveni loaloa ka ra vakananumi kina e rua na italatala ena loma ni wasewase, rau sa mai vakacegu ena yabaki vinaka oqo. Talatala Manasa Lavenitabua ena tabacakacaka o Yaqeta, kei Talatala Simione Cakacaka ena tabacakacaka o Yasawa i Rara. Dua tale mada na vakasausau levu ena wasewase levu o Yasawa i Ata, na nodra rai ni vakaitavi tiko ena solevu ni lagalaga sere 2026. Na imatai ni sere era na laga vei keda na sere nodra na mataveitokani. Na matasere ni wasewase vakaturaga o Verata. Da vinaka vakalevu ni rawa ni ra mai maliwai keda tiko ena yakavi vinaka nikua. Turaga tau, na nomudou sere totoka voti na kena italanoa, rawa ni vakamacalataka vakalekaleka ga vei ira vakarorogo tiko mai. Vinaka na Naka. Naka. Ni sega ni veisisivitaki. Eda mai vakaitavi ga ena noda vakavinavinakataka na Kalou vakaivolatabu. Koya ko mai lagaseretaka tiko na wasewase o Verata ena siga edaidai. Ena vuku ni nona vakavinavinakataka tiko ga na Kalou ena vuku ni bula levu e vakarautaki ena loma ni wasewase. Dredre na ilakolako mai, ilakolako sara mai Qoma, na ilakolako mai Ucunivanua, Naloto, Daviko, na ilakolako mai Nisoumua. E tu mai na ogaoga ni veivuvale, tu vakavinavinakataka na Kalou ni solia na bula rawa me yaco mai. Wasewase o Verata vakaitavi ena siga edaidai. Marama, eda rogoca tu na ivakamacala totoka ena vuku ni sasaga kei na veika eso era gu mai kina me rawa ni ra mai vakaitavi ena buturara ni lagasere ena yakavi vinaka nikua. Mai na loma ni Vodafone Arena oqo i Suva, vakacagau tiko na rogo sere kei na lagalaga sere, na nomuni dau ni veiqaravi Joseph Moce, vinaka saka vakalevu. Totoka vakaoti na sere, wasewase o Yasawa, Yata. Dua tale mada na noda vakasausau levu. Na soli era mai ciqomi, na soli ni matasere e 1000 na dola, kei na nodra soli na ivakatawa ni wasewase o Yasawa, Yata, e 6750 na dola. Kerei me dua na noda vakasausau. Vinaka vakalevu kemuni na marama ni Yasawa, na nomuni gole mai mo ni mai vakaitavi ena yakavi nikua. Ke so e mani malumalumu na durudra, na stall ni Lomaiviti e cake, na tiko kina ira na turaga ni Nairai. E so era dra lai veibobo e sega ni saumi. Vinaka vakalevu Yasawa, Yata. Qo na wasewase dau kana ika taudua ena noda wasewase kece i Viti. I wasewase vakaturaga o Navosa, Yata. Yasawa, Yata, vosoti au. O na ivakatawa Rokobesa ena nona veiliutaki voli ena siga vinaka nikua. Na ivakatawa, kila ni lakolako balavu na yatu yanuyanu cakacaka vakavuka mai Yasawa ki na loma ni Vodafone Arena i Suva, vanua ni qaravi kina na itavi. Kila ni vuqa na ka e lako curumi, vuqa na ka e vakatovotovotaki, sa rawati. Dou sa mai vakaitavi vakavinaka sara na siga vinaka nikua. Dua na nomuni tukutuku lesu ina koro. Sa cavuti tiko ga na vakavinavinaka levu taumada vua na Kalou, kila ni donumaka tiko na gauna ni draki ca. Veilakoyaki voli na vuli sere na loma ni yanuyanu e tolu, Yasawa i Rara, o Nacula vata kei Matacalevu, wili kina o Yaqeta. E sega ni draki rawarawa so na gauna e sotavi tiko na draki ca, ia ni mai taucoko vaqo e cavuti tiko ga na vakavinavinaka vua na Kalou kei na kena kumuni na iyau, sega ni ka rawarawa. Dina ni vanua ni saravanua, ia e tu tale tu ga na kena bolebole. Dou dewa yanuyanu ena kena sagai na vuli sere, sokoti na veiwasewase vuravura, ia dou sa rawata vinaka na kena itavi. Turaga na marama, na turaga na ivakatawa Rokobesa, na wasewase o Yasawa, Yata ena loma ni Vodafone Arena ena yakavi vinaka nikua. Vinaka saka vakalevu. Doctor Mano Masi, ka na liutaka tiko na sere o Basilio Mata. Oti oya, era na lagata tale ga na sere ni mataveitokani kei na Junior MYF, era na lagata na sere Me Sa Dokai Ni Sa Qaqa. Bulia na sere o Ludwig van Beethoven. Ka vakavouia o Sivarosi Naisevu. Vakaqaqataka tale ga o Sivarosi Naisevu. Ka na liutaka tale ga o naita Sivarosi Naisevu na matasere ni mataveitokani kei na tabagone mai Suvavou. Dua mada na noda vakasausau. Qo na matasere levu taudua beka a ra tuva tiko e tautuba ena yakavi oqo. Ia sa ra yaco rawa mai e loma oqo. Dua vinaka vakalevu sa mai lagasere rawa, so vei ira a lako tu yani valagi na vula sa oti, ra tavitaka tale mai na lagasere ni wasewase o Suvavou. Me vaka ni ra taukei ni qele oqo, de dua era na solia wale vei keda na ti katakata ena draki batabata eda sa dau tiko ena gauna oqo. Dua tale mada na vakasausau levu vei ira na marama ni Suva, marama ni Suvavou kei na kena turaga era sa tekivu cabeta cake tiko vakamalua na vatavata ni lagasere. Ena yabaki sa oti ni ra sa tu mai ke, era qai design-taka e dua na kauveilatai o ira era vakote tiko e loma. Na kauveilatai oya sa ra qai solia mai e dua na rorogo ena gauna sa lagati kina na sere. Ia oqo eda raica ni so tale e vakote tiko e loma ya, dau veivakurabuitaki na tauri sere nei naita, Sivo, kena ibalebale e dua na ka sa baci bulia tiko e loma ya, me rawa ni da qai kila se cava ena gauna eratou sa lagasere kina na matasere ni wasewase o Suva Vou. Levu na mata makawa era sa lagasere tiko mai na 20 na yabaki sa oti, era sa lagasere tiko ga oqo, era bula balavu tu, baleta ni ra vakayagataka tiko ga na nodra gauna me ra lagasere tiko ga ka vakacaucautaka na Kalou. Ia, dua tale na kena iwase era sa tuva mai cake oya, sa vaka eso e siro mai lomalagi. Dua tale mada na noda vakasausau. Me vaka ni ra tu i Suva, era na lewa ga o ira, nodra curu mai, nodra lesu tale. Tovolea me dua me vosa na cemuri na loma ni tauni oqo. Dua tale mada na noda vakasausau levu. Dua mada na noda vakasausau. Da vakavinavinaka vakalevu ni ra sa tekivu vola sere tiko o ira na itaba vakataka na daunisere sa tuvani ira tiko oqo. Baleta sa ra tekivu yali yani o ira ko ra dau vola sere ena noda lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Da vinaka vakalevu ni sa tekivu tubu cake tale tiko mai eso me ra vola sere me vakataki naita Sivo ka liutaka tiko qo na matasere ni wasewase o Suva Vou. Da kidavaka na radini talatala tale ga mai Navakavu, lako tiko ya, Virisila Vadei, marama ni Sawaieke mai Gau. Na gadredra na qase levu vakacegu, qase levu Taoka. Se gole tiko ga mai ena ilakolako oqo. Ena neitou caka voli ni sucu wavoki, na wasewase duadua oqo, dua na ka na binibini gone era sucu tiko kina. Ia. Eda na vakadinadinataka ena noda veivale ni lotu, rawa ni oti e tolu na vula qai dua na gone e papitaiso. Ia na wasewase oqo, na papitaiso volai ni caka ga e veivula. Baleta ni ra yalovinaka. Totoka na karakarawa, ra toka na marama i Saredra, kerei me dua mada na noda vakasausau. Karakarawa sa tukuna tu na noda matanitu, na noda matanitu e Viti, ra cibitaka tale tiko ga na noda matanitu, na matasere ni wasewase o Suvavou. Eda taura na gauna oqo meda vakabula kina vua na gone turaga na Tui Suva. Ni sa bula vinaka na turaga na Tui Suva. Vinaka vakalevu na nomuni matasere ena kena rairai totoka. O ira oqo, so na gauna ra vodo basi sara mera lai vuli sere e Waiqanake. So na gauna ra vodo basi mai mera mai vuli sere sara i Delainavesi. Na veiyawaki na vanua e tiko kina nodra valenilotu. Ia, vakaoqo na rairai ni vakavakarau ni wasewase o Suvavou. Da qai mai raica na kena irairai ni sa vakatoka oqo, da raica ga na karakarawa, da sa lagata ga. Suva, noqu Suva. Sa ra tuva oti, sa qai biu yani oqo me kena itekiteki ni nodratou matasere eda na via sarava se cava eratou na cakava o ratou na kalavata eratou qai muri tiko yani oqo. Me sa dua tale mada na noda vakasausau levu, meda kidavaka na matasere ni wasewase o Suvavou kei na kena daunisere. Dua tale mada na noda vakasausau levu vei na matasere levu ni wasewase o Suva Vou. Na isolisoli era mai tauca rawa ena yakavi vinaka nikua, soli ni matasere e 1166 na dola. Na soli ni vakatawa e 8666 na dola. Dua tale mada na noda vakasausau levu ena matasere ni wasewase o Suva Vou. Vinaka, dua tale mada na noda vakasausau levu ki na matasere totoka. Talei na veika o ni mai vakarautaka na wasewase o Suva Vou ki vei keimami, keimami sa qoroya, keimami sa doka na vakavakarau levu o ni cakava mai ena rua na sere lelevu oqo me mai vakaraitaki ena yakavi bogi nikua. Sa rauta, sa dua tani ga o Suva Vou. Dua tale na noda vakasausau levu ki vei iratou na matasere ni wasewase o Suva Vou. Vakabibi vua na nodrau iliuliu ni sere e rua ka rau vakaitavi tiko ena yakavi nikua. Ni ra vakanadaku tiko yani na wasewase o Suva Vou, sa cabe na matasere ni Ministry of Housing, Housing Authority, Public Rental Board ena yakavi nikua. Dua mada na noda vakasausau levu. Era na laga tiko vei keda e dua na sere ka bulia o Waisake Vueti ka vaqaqanataka tale ga, Kaci ko Jisu Edai. Ena liutaka tiko na sere o Yaubale Bole ki Sainiai. Sa mai kumuni oti tale ga na nodratou soli e 1000 na dola. Dua mada na noda vakasausau levu ki vei ira na matasere ni Ministry of Housing, Housing Authority, Public Rental Board. Qo na imatai ni gauna tale ga me ra qai coka vata kece kina o ratou na le tolu na tabana lelevu oqo me ra lagasere vata kina. Ia, da vakavinavinaka vakalevu ki vei ira na veiliutaki ena ministry oqo. Turaga kei na marama, na matasere ni wasewase o Suva Vou. Keirau tucake tu vata kei turaga tau Basilio Mata, na daunitarasere na wasewase levu o Suva. Turaga tau, ni bula vinaka. Totoka vakaoti na ivunau ni sere. Rua tiko na sere eratou mai vakaitavi kina. E iotioti ni sere e seretaki tiko kina na kaukauwa kei na cecere ni Kalou levu eda qarava tiko. Ia, sa ra vei tale tu ga turaga tau, ira na isolisoli ni ra cavu ivuvu mai me ra mai vakaitavi ena nomudou matasere. Ia, dina sara. Taumada vakavinavinaka vakalevu ni soli na gauna oqo me da mai veitalanoa. Ra tiko na gone na itabagone baleta ni tiko na nodra matasere na itabagone. Sa mani vakabibitaki vei keimami na itubutubu. Keimami na lewena tiko na matasere, keimami sa kauti ira tale ga me na lewei keimami. Me ra sa keimami sala vata tiko ga. Na vuna ra levu kina na itabagone. E vukei keimami vakalevu. Keimami sa toso vata tiko ga vakavuvale ena cakacaka talei ni lagasere. Turaga kei na marama, e dua na itukutuku dina e mai vakaraitaki tiko na kena tu i liu na itubutubu ka ra muri mai na isolisoli ena kena vunautaki tu ga na kosipeli vinaka ni noda lotu. Uasivi ena vatavata ni lagasere ena yabaki saka oqo, 2026. Vinaka vakalevu tau na nomuni gauna ena loma ni Vodafone Arena i Suva. Vinaka vakalevu na veitomani voli mai, nomuni dau ni veiqaravi. Vinaka saka vakalevu. Dua mada noda vakasausau meda talaci ira kina na matasere totoka ni Housing Authority kei na Public Rental Board and Ministry of Housing. Me daru vakasausau me rogo levu, meda solia vei ira. Kemuni na turaga kei na marama, sa na gauna ni da lako noda talevoni, da kua mada ni cici vua na Facebook, ni lako vua na vei website ni veimatanitu era tu i kea. Era tu kina eso na ivakamacala vivinaka, vakabibi vei iratou na Ministry of Housing. Tu i kea eso na vakasala vivinaka, tiko i kea kevaka o vinakata mo voli vale vakadua, me sa qai matai ni nomu voli vale, e dau solia na matanitu e 30,000, e sega ni saumi lesu tale, e grant, me veivuke vei iko ena nomu voli vale tale. Ke o sikova ga na nodratou website na Ministry of Housing, se o ratou na tabana ratou sa qai lagasere oti ga oqo. So vei keda da dau ciciva ga na Facebook, meda lai raica mai eso na ka sega na betena ra tu kina, me rawa ni da vakalialia kina eso. Ia ni lako vua na website ni matanitu, e tu kina na veika meda kila, me rawa ni vakatorocaketaki kina na noda bula. Ni ratou vakanadaku yani na Ministry of Housing, taumada vakavinavinakataka na turaga CEO tale ga ni maliwai ira tiko na Ministry of Housing, dua mada na vakasausau vua na turaga CEO. Dina ni sa oca tiko na keda na wawa, ia sa vure matada na matasere ni wasewase ko na Vosa i Yata. Era mai laga tiko vei keda ko ira era waraki Jiova. Ke balebale ni da wawa tiko, eda na vakaukauwataki tale kevaka eda waraki Jiova. Vavo ke o mai waraka ga i ke, e dua tani tale o na oca na wawa. Ia ratou mai lagata tiko na matasere ni wasewase ko na Vosa i Yata, ko ira era waraki Jiova. Me vaka e vaqaqanataka na daunisere rogolevu Qalo Roko Takala, ka na liutaka tiko na sere o Jona Qoro Ragitia. Dua mada na vakasausau ki na matasere ni wasewase ko na Vosa. Turaga kei na marama, keirau tucake vata tiko na PSO ni Housing Authority i Viti, na Ministry ni Veivakavaletaki i Viti. Au a daumaka me na vakamacalataki koya i liu ni bera ni tomani vakalekaleka na neirau veitalanoa. Na yacaqu o Manasa Lesuma, au permanent secretary tiko ena tabacakacaka ni veivakavaletaki ni noda vanua. Vakavinavinaka saka tiko na tabana ni veivakavaletaki ka rawa ni keitou mai vakaitavi saka tiko ena Bose o Viti ena vuku ni kena cabeti na ivatavata ni lagasere, noda vakacaucautaka na Kalou. Au cavuta tale tiko ga na vakavinavinaka vei rau na noqu itokani na turaga General Manager ni PRB, Public Rental Board, ka vaka kina na turaga CEO ni Housing Authority ena nodra vakarawarawataki tiko mai na lewe ni cakacaka me keimami vuli sere tiko ena neimami segata tiko me keimami rawata na itavi sa mai rawa na siga nikua. A cavuta tiko ga na vakavinavinaka vua na Kalou ena itavi keimami sa mai qarava rawa. Rokovi dokai kina na Kalou. Vinaka saka vakalevu. Turaga kei na marama, ni vakarorogo tu vua na turaga na PSO ni tabacakacaka ni veivakavaletaki. Kalougata vakalevu ni ra mai veitomani, ra veitokani tiko na lagalaga sere ena loma ni Vodafone Arena oqo e Suva ena yakavi nikua. Sa soli keda lesu tale yani ena vuku ni vakarorogo sere ena yakavi nikua. Vinaka saka vakalevu. Dua tale mada na noda vakasausau levu. Totoka na sere era mai vakarautaka vei keda na matasere ni wasewase o Navosaiata. Ko ira era waraki Jiova, era na vakaukauwataki tale ni da tudei tu vei Jisu. Kena kini vakayaua tiko ga na noda dodonu me dau tiko eke me yacova na iyalayala ni dua na bogi. Ia ni na sivi oya, sa na vaka ga ya. Ia era sa tu oqo e matada na itaukei ni Vodafone Arena. Ke balebale ke mani da na ovataka na yaua oqo, sa ra tu oqo na kena itaukei. Na matasere ni tabacakacaka ni tabagone kei na qito, se Ministry of Youth and Sports. Era na laga tiko e rua na sere, na imatai na wasawasa oqo, karua ni sere, Marau ni Sa Qaqa. Na imatai ni nodra sere lagata tiko, era via tukuniyalotaka tiko ga kina eso na dredre a lako curumi mai. Ia, na ikarua ni nodra sere, era via tukuniyalotaka tale kina ni sa mai oti na dredre oya, sa rawa na qaqa, sa rawa na isausau, sa laurai na vunilagi. Ena vuna era vinakata kina me rua nodra sere, me ra tukuniyalotaka kina na veidredre a mai lako takosova na nodra iliuliu vakacakacaka. Ia, e mani mai na loma ni bai ni dredre oya, mai rawa tale na marau, na qaqa. Meda sa kidavaka na matasere ni tabagone kei na qito, Ministry of Youth and Sports, ka liutaki ira tiko mai na turaga minisita ni tabagone, era maliwai ira tale tiko ga mai na permanent secretary ni tabagone kei na qito. O ira kece era veiliutaki ena ministry oqo, ni sa na cavu ivuvu ga mai na turaga minisita. Au vakavinavinaka vakalevu ni keirau toqo kei na daunisere Jona Raqili mai na vanua levu o Macuata ki na colo ki Navosa, na vanua era sa lai veiqaravi voli kina ena cakacaka vakadaunisere. Kai noqu, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na itavi, vinaka vakalevu na kena vakatetei tu na kosipeli. Dua ga na nomu itukutuku lekaleka me baleta na matasere ni wasewase o Navosaiata. Na matasere ni wasewase o Navosaiata. Ni oti na bose vakayabaki ena yabaki oqo, a mani nanumi kina me matataka mai na matasere ni wasewase Navosaiata na tabacakacaka vakaitalatala o Nausori Highland. Sa mani tukuni kina me sa kua wale ga ni o Nausori Highland me sa coko vata vakadua na tabacakacaka e ono e okati ena wasewase o Navosaiata. Sa 191 na yabaki na cabe na lotu i Viti. Kei na vakarau ni lagasere ni wasewase o Navosaiata, au sega ni madua niu cavuta. E se tiko sara ga e dua na ivakatagedegede ni raica vata kei na vakarau ni lagasere sa yaco tu i Viti ena gauna nikua. Matai ni gauna au rogoca kina na lagasere ni na bose vakayabaki, na yaloqu e uqeti. E uqeti na yaloqu meu cakava kina e dua na ka me rawa ni vakavinakataki kina na lagasere ni lotu Wesele, me rawa ni yaco kina e tamusaka e dua na turaga kei dua na marama, me rawa ni tukuni vei koya e dua na dau ni lagasere ni lotu vinaka. Ia ni rawati ya e tiko na ka me rawata e dua me qai rawa ni okati dau ni lagasere ni lotu vinaka. E rawa ni da lagasere, da domo rogorogo vinaka. Io, eda sega ni dau ni lagasere ni lotu vinaka. Mai sega wale ga ni keitou ni vakavulici ira, au a lako tale na papa loaloa meu vakavulici ira kina, lesu yani na basics ira. Na tonic solfa notation kei na yabaki cava tevotaki kina. Na do kina, na do i cake, ko na mataniwalu, walu kabakaba, vitu, ono ratou, vitu ratou duidui, kei na kawalu tautauvata. Na cava na kedratou ibalebale yadudua. Kei na vakatakila eso e tiko na loma ni dua na sere, dodonu mo kila na cava e kaya tiko vei iko. Turaga kei na marama, totoka vakaoti na nodra ivakamacala ena veika e vakavulica na turaga ni Macuata ena loma ni wasewase vakaturaga o Navosaiata. Kila ni sa dua na lesoni levu sara vei keda kei na vakatetei toka na itukutuku vinaka ena lagasere ena loma ni Vodafone Arena oqo i Suva, na liuliu ni matasere ni wasewase o Navosaiata. Vinaka saka vakalevu. Mera mai lagasere nikua, ka ra vakacaucau na Kalou vata kei keda ena yakavi nikua. Era lagasere tale tiko ga na marama radini minisita ni youth. Dua mada na noda vakasausau. Sa vatinani na tabana ni tabagone kei na qito, ni ra tiko tale ga ra radini minisita ni tabagone. Vinaka, vinaka. Dua tale mada na noda vakasausau levu ki na matasere ni tabana ni tabagone kei na qito. Ena dua tale na nodratou sere ki vei keda. Totoka vakaoti, Ministry of Youth and Sports, na veika o ni mai vakarautaka vei keimami ena bogi nikua. Vinaka vakalevu turaga minisita, turaga vunivola tudei, ena nomuni veisusu tiko ena loma ni ministry. Yaco me mai vakaoqo na irairai ni veika e qaravi tiko valenivolavola, me keimami mai raica tale ga na wekamuni, na tuakamuni, ena bose kei na saulevu ni lagalaga sere ni bose ni koniferedi 2026. Sa ra vakanudaku yani na isolisoli levu mai na Ministry of Youth and Sports, e 2090 na dola. Dua mada na noda vakasausau levu vei ira na vakailesilesi ni tabagone kei na qito. Eda sa kidavaki ira na matasere ni wasewase levu o Makoi. Dua mada na vakasausau levu na nodra rawa ni vakaitavi ena yakavi vinaka nikua. Na imatai ni nodra sere era na laga vei keda, ko ira era waraka na Kalou era na vakaukauwataki. Na sere oqo tauri rawa na kena itukutuku ni a vola o Samu Nawai, ni oti ga na bose vakayabaki ena yabaki vinaka oqo. Era na veiliutaki tale ga ena sere oqo. Ena dua tale ga na itavi sere ena nodra nanuma na marama daunisere sa mai. Turaga kei na marama, vakavinavinaka vakalevu ni ratou sa mai vakaitavi rawa na Ministry ni Youth and Sports. Au vakavinavinaka saka tale ga vakalevu ni rawa ni keirau mai duri vata kei na Minister, turaga na Minister, Mister Jesse Saukuru, na dua saka na nona vakamacala lekaleka ena vuku ni vakaitavi ena yakavi vinaka nikua. Turaga Minister. Sa vinaka vakalevu sara, vakavinavinakataka tu ga na itavi sa mai qaravi rawa na yakavi nikua. Ra gole tu mai kina na vuvale vakaministry ni tabagone kei na qito e Viti taucoko. Keimami nanuma ni keimami bau mai vakaitavi tu ena Bose o Viti. Na vu ni lagalaga sere, na nodra tokoni tu ga na itabagone e Viti, kila ni levu na ka tarai keimami tu na itabagone. Keimami nanuma ni rawa ni ra bau mai cau na vuvale ni ministry ni tabagone kei na qito, na kena tukuni na itukutuku vinaka kei Jisu. Rawa ni vakabulai eso na wekai keimami o ira na itabagone era vesuki voli ena siga nikua ena vuku ni waigaga kei na veika tale eso. Ni dua na ulutaga levu e rai voli kina na lotu ena kena valuti na waigaga ena nodra bula na itabagone. Ra sa mai vunautaka, era mai tutaka, ra veiliutaki voli mai kina na turaga na minisita ena yakavi vinaka nikua ena nodra kau voli mai na ministry ni tabagone me ra mai vakaitavi ena lagalaga sere ni solevu ni koniferedi ni 2026. Turaga minisita, vinaka saka vakalevu na nomuni gauna. Keimami sa vakanuinui vinaka taucoko vei kemuni na sarasara tiko mai na vatavata saka oqo. Vinaka saka vakalevu. Vinaka vakalevu sir. Dua tale mada na noda vakasausau ki na wasewase o Makoi. Ena totoka na kedra irairai, sa vakaraitaka vei keda na vakavakarau vinaka era vakavakarau mai kina na matasere ni wasewase o Makoi. Matasere ni wasewase oqo, sa tubu tiko kina e dua e vola ga na nodratou sere, vola ga na kena ilagalaga kei na kena qaqana. Vinaka vakalevu daunisere mai Makoi ena kena sagai me sa volai tiko ga na nomudou sere ka me vakaraitaki ena so na veisoqo levu ni lotu me vaka oqo. Totoka na kedra irairai na itabagone, na Junior MYF. O ira era na qai tomana tiko ena noda lotu ena veigauna sa tu mai muri. Vinaka vakalevu Makoi. Vinaka vakalevu na italatala qase mai Makoi. Na veiliutaki vinaka. Era se tasoro ga i ra oqo, era se siro ga mai cake ya, se vo levu tale era tu mai tuba. Sa lala mai o Makoi. Sa ra tu kece tu ena loma ni hall oqo. Dua mada na noda vakasausau vei ira na luveda lalai. Se ra qai tekivu curu yani qo. Ni raici kemuni tiko va na big screen, ni raici tale tiko ga nomuni gaunisala, de qai dua e bale, de qai tacaqe. Ena tolu na sere era na laga vei keda ena yakavi vinaka nikua, e rua na sere ni wasewase, ka dua na nodra sere ni tabagone, mataveitokani kei na sausau vou. Matai ni sere era na vakaitavi tiko kina na luveda mataveitokani kei na sausau vou. Da kidavaki ira tale mada e dua na vakasausau levu. Vinaka, dua tale mada na noda vakasausau levu ki na matasere ni wasewase o Makoi ena itavi vakaitamera era mai vakaraitaka vei keda ena yakavi nikua. Ni ra vakanadaku tiko o ira na Junior MYF mai Makoi, era mai solia rawa e 800 na dola. Na matasere ni wasewase mai solia rawa e 1500. O ira na ivakatawa era solia rawa e 3150 na dola. Kei ira na tuirara levu e 1500. Na isolisoli levu mai na wasewase o Makoi, 6950 na dola. Dua tale mada na noda vakasausau levu vei ira na matasere Rogorogo Vinaka Totoka Talei mai na wasewase vakaturaga. Turaga kei na marama, na matasere levu ni wasewase o Makoi kei na kena iliuliu, turaga Tovata Samuela Nawai. Vinaka saka vakalevu na vakaitavi. Totoka vakaoti na qaqa ni sere me iseretaki toka nikua. Raici toka na iwiliwili ni nomudou matasere ni ra bau lelevu tale toka na isolisoli ka bau wili tale toka ga kina na itabagone. Kila ni a kauta na vei ira na itukutuku vinaka me ra sureti mai, me ra mai vakaitavi. Vinaka, ni bula vinaka na vakarorogo tu mai. Samuela Nawai, na iliuliu ni matasere Makoi. Sa mai laga sara oti na matasere ni wasewase. Matasere oqo e 270, 83 na lewe ni matasere. Koya e qase duadua e tiko na 83 na yabaki ni nona bula. Vei koya e gone duadua e se bera ni se vuli. Era lewena tiko na ciwa na valenilotu, ena tolu na tabacakacaka ni wasewase o Makoi. Kila ni totoka vakaoti na veika eda sa mai rogoca ni rua tiko na nodratou sere, matanisere eratou vakaitavi kina ena soqosoqo ni tabagone, Alifa kei na Omeka. Kila ni sere ya sa bau laga oti tale ga na matasere ni wasewase o Makoi ena dua na yabaki. Ka da vakavinavinaka vakalevu ni rawa ni da mai rogoca tale ena yabaki oqo. Vinaka sara vakalevu turaga Tovata na nomuni gauna. Vinaka sara vakalevu vei kemuni na sema tiko mai. Kila ni sa rai otioti beka ni sere eda sa vakarorogo meda na rogoca. Sa vakanuinui vinaka tale tu yani vei keda na vulagalaga sere ena bogi vinaka nikua. Vinaka sara vakalevu. Totoka na kedra irairai na gone yalewa vuli oti, vaka ga era sa qai biu vuli ga ena yabaki sa oti. Na kedra irairai. Dua na ka na binibini gone yalewa ni Lomaiviti, era vuli oti, era tu sakuna, era gole tiko mai oqo. Era veitokoni tiko mai o ira na itubutubu ni vuli oti, na tacidra na vuli oti, ena matasere ni vuli oti e Ratu Sukuna. Ka sa iotioti tiko ni matasere me lagasere ena yakavi nikua. Sa oti na nomudou lagasere, kerei mo dou dabe tiko ga i cake qori, mo dou na tinia na noda lotu nikua, noda lagasere nikua ena dua na sere kei na masu ni vakalougatataki. Dua tale mada na noda vakasausau levu. Ratou muri toka yani qo, ratou divere, ira na vuli oti mai Sote. Na liutaka tiko na nodra sere na qasenivuli vakacegu mai Ratu Sukuna, qasenivuli Marika Navakatoga Delai. Kemuni na italai sere vua na tamata kece ga. Sere vua sa Kalou totoka tu. Totoka vakaoti. Kerea ni dua tale mada na noda vakasausau levu ki vei ira na vuli oti ena koronivuli na Ratu Sukuna. Kerei ke dua ga na sere levu meda laga me tini kina na noda soqoni. Meda tucake kece ka me liutaki keda o ira na vuli oti ena koronivuli Ratu Sukuna. Na ika98 ni sere me tini kina na noda soqoni. Dua na noda masu. Vakarokoroko vei kemuni na yaloi keimami ena bogi edaidai, na Kalou cecere. Kalou, sa nomuni na veika kece ga, ka sa tu ena qeteqete ligamuni na lewa ni ka kece ga. Sa mai cava na siga nikua, katolu ni siga ni bose, ena kena qaravi tiko na Bose o Viti ena loma ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Sa vakacavari tale ga na lagalaga sere ena ikatolu ni bogi edaidai. Keimami sa vakavinavinakataka na veivunau talei totoka keimami sa rogoca na bogi nikua ena kena lagati na sere, na kena ibalebale, keimami sa tarai kina, keimami sa vakauqeti kina ni bula sa tu kece ga vei kemuni. Ni vakalougatataka na nodra bula lewe ni matasere era sa mai sere ena bogi nikua. O ira era sa lesu yani ena nodra ilesulesu, na nodra veitikotiko. Keimami kerea na Kalou me ra maroroi ena qeteqete ni ligamuni. Ni vakalougatataka tale ga na iyau era sa mai dodoliga kina ena bogi nikua, me qaravi ka tutaki kina na cakacaka ni nomuni matanitu ena loma ni nomuni lotu. Vinaka vakalevu na nodra bula lewe ni matasere kei ira na kena iliuliu. Vinaka vakalevu na cabo bula, vinaka vakalevu na solisoli na taledi o ni veivakarautaki, o ni veivakasulumi kina na Kalou kei na nodra bula. Ni vakalougatataka na neimami bula kei ira era vakarorogo ena bogi nikua kei ira era sema tiko mai ena veiyasai Viti, ena taudaku tale ga kei Viti, na veiyasai vuravura. Keimami sa vakanuinui na Kalou na veisere kece keimami rogoca ena bogi nikua ni keimami na kauta na kena ibalebale, na kena ivakavuli vakayalo, me tei kina na neimami vakabauta kei na neimami vakararavi kei na neimami nuitaki kemuni tiko na Kalou. Ni vakalougatataka na lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Ni vakalougatataki Viti, ni maroroi Viti na Kalou. Me sa itutu ena yavamuni ena veigauna kece ga. Keimami cuva ka masu ena yacamuni duadua ga Jisu na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Sa kerea saka tiko na nomuni loloma levu na Kalou. Na loloma i Jisu Karisito, na luvemuni, na veituberi, na veimaroroi kei na veiliutaki ni Yalomuni na Yalo Tabu, me sa neimami ena bogi oqo, Turaga, me kakua sara ga ni mudu. Emeni. Levu saka beka ga ni soli e rawati ena bogi nikua mai na veimatasere kece sara era sa mai cau ena bogi edaidai. E 32,163 na dola, 10 na kena sede. Sa kerei me sa dua na noda vakasausau. Da vakavinavinakataka na iyau era sa mai dodoliga kina na veimatasere, o ira na ivakatawa, na tuirara ena bogi nikua. Kemudou sa ga na komiti ni kena qaravi na solevu ni lagasere, sa kerei mo dou sota ga yani, dua ga na nomudou veitalanoa totolo ena vanua eratou dabe tiko kina na dauvakarorogo sere. Vinaka vakalevu.